Nyob zoo ntawm no kuv yog Nyiaj Foom, zoo sab tuaj ntsib ib tsoom mloog suav ko tawg nyob rau ntawm tej lub xov tooj cua ntawm no. Hnub no ces Dau Tawg Vaj Huam kuj tsis khoom tuaj mus muaj txuj xwm rau peb suav ko tawg, ces tus tswv xov tooj cua nyab tuaj, tsuas has tau kuv kuv rau ho npaj me ntsis tuaj no ces mej rov qhov ua saj ntev rau kuv koom nyob rau no lub caij nyoog no hab. Zoo sab tau ntsib suav ko tawg nyob rau hnub no na. Ces yog tsis hnov Dau Tawg Vaj Huam has rau hnub no, hnub tseg hnub no thiab na, hnub Thursday ces nws rov qab tuaj has rau qhov nws busy heev. Yog li ntawd no ces mej rau ho tuaj caum rau peb ceg qhov neej rau Dau Tawg Vaj Huam yuav tuaj muaj txuj xwm rau peb hab. Ces hnub no ces kuv Nyiaj Foom ntawm no has tawm nyuag xeev Michigan tawm tuaj yuav tuaj muab tej nyuag txuj xwm coj los muab tham ua ntu quas zug rau peb suav ko tawg. Ces qhov ua ntej tshaj plaws ntawm no ces kuv yuav muab tej nyuag txuj xwm, hnub no kuv tsis muaj sij hawm ntau pes tsawg no ces kuv muab cov txuj xwm tshwm sim nyob rau lub teb chaws Amelikas no coj los mus has ua ntej tshaj plaws ces kuv mam li coj peb mus xaus rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Es mej rau ho ua saj ntev rau kuv koom, ua saj ntev rau kuv nyob lub sij hawm ntawm no mog. Rau xwb kuv has tshwm sim nyob rau ntawm peb lub teb chaws Amelikas tib tsev tawm tawm tuaj mog has tas Rex Tillerson kuj tau yog peb tus Secretary of State kuj tau mus rau sab ntawm Middle East nyob qab nag hmo kab ces nws mus txog rau ntawm Cairo, lub teb chaws Egypt na, Cairo teb chaws Egypt ces nws kuj tau mus tham txog qhov teb chaws Amelikas ntawd ces nyob los yuav txhawb nqa txoj kev caum tua cov laib cov cuam nyob puv lub teb chaws Egypt rau qhov xyoo no kag xwb ces yuav muaj thaiv nom thaiv tswv nyob rau lub teb chaws Egypt, hab cov neeg laib ntawd pheej los tsim teeb meem cawm nplaum hab zeej su kev tua cov tsheb los yog los tua cov tub ceev xwm nyob rau cov tej pob nyam. Cov laib no nyob ntawm lub roob Sinai, tau pheej mus tsis nkaum pem roob Sinai cov lus ces Tillerson kuj mus tas Amelikas teb no yuav txhawb nqa lub neej tswv yim, yuav caum tua cov tub neeg kaum kas laib es tsis nyam zoo nyob rau ntawm lub teb chaws Egypt ntawd. Ces nyob kag rau hnub no kag xwb ces Tillerson kuj tau moog rau ntawm lub teb chaws Kuwait, Kuwait nyob ntev me ntsis tas thaum ub ces teb chaws Iraq lawv Saddam tau tau los caij tsuj lub teb chaws Kuwait ntawd ces mus tham txug txuj kev phooj kev ywg hab mus tham txug txuj kev yuav rov qab los tsim khu lub teb chaws Kuwait ntawd. Thaum Saddam tuaj ces kuj yuav ua txhuv ua rog ces ua cawm nplaum ces choj ces tsev ces kuj ntau ntau qhov kuj tau phem sij taag ua tau koj sim le lawm. Yeej muaj ntau ntau qhov tsis tau tau los tsim khu hab rov qab los khu kuj zoo nkauj li thaum ub le. Yog li ntawd Tillerson kuj tau los moog sib tham txug es yuav txawm tso hab yuav rov qab los mus khu lub teb chaws Kuwait ntawd kom rov qab zoo zoo nkauj los zoo nraug li qub. Txuas ntxiv ntawd moog ces nws yuav moog txug ntawm lub teb chaws Jordan, mus rau ntawm Jordan ces mus tham txug vim tsim ntawm lub teb chaws Jordan no ces muaj cov Palestine kuj tau tsiv lug moog nyob rau ntawm lub teb chaws Jordan. Cov Palestine ntawd ua tuab neeg thaj nam txawm txog mus tau ntau ntau xyoo es kuj tsis rov qab mus rau ntawm cov Palestine ntawm West Bank los ntawm Gaza ntawd. Thiab tab sis tom qab txawm President Donald Trump tau tshaj tawm has tas lub nroog Yerusalem ntawd yog Yerusalem lub no ces lub teb chaws Jordan tseem tsis pib zuj quas zug ntawm lub teb chaws Amelikas rau qhov cov tuab neeg Palestine ntawd tsis txaus sab rau txuj kev President Donald Trump tau los mus tshaj tawm has tas thaj chaw ntawm lub nroog Yerusalem ntawd yog lub teb chaws Yerusalem le nyob rau xyoo 1975 ntawd ces nyob rau sab pham pem, sab pham sab nyob rau lub teb chaws Amelikas no tau los mus tsim sab ntsis li kev cai has tas lub teb chaws Amelikas no leeg paub Yerusalem mus ua lub teb chaws Israel. Tab sis txij thaum ntawd los txhua naj neej no no yeej tsis muaj ib tug president twg yuav muaj rab peev xwm los mus tshaj tawm ntshai twg cov teeb meem tshwm sim li tam sim no ntag. Tsuas yog President Donald Trump nws txhad muaj peev xwm has tas tag kis li kev cai twb plhau lawm ces cov muab tshaj tawm tas peb leeg paub has tas Yerusalem yog lub teb chaws Yerusalem le hab yuav ntsaig lub xab tas tug nyob rau ntawm Tel Aviv los mus nyob rau huv Yerusalem no ces coob coob tus tuab neeg nyob cov Palestine hab cov Jordan ntawd no kuj tsis txaus sab es yog Rex Tillerson yuav los mus txawm tso cov teeb meem hab tus tus kev kom ob lub teb chaws ntawm no rov qab sib to taub rov qab ua phooj ua ywg. Lub teb chaws Jordan ntawd mas Amelikas yeej pab nyaj tag mus rau puab lub teb chaws ntawd ntau kawg nkaus li na. Ces yog li ntawd yog tus ncua Amelikas li ces tus ncua nyaj tag hab os ces puab kuj tso tsis tau Amelikas tseg mas tsis tau qhov xav tos Amelikas tej nyaj tag xwb. Lebanon los nws yuav mus rau ntawm Lebanon, lub teb chaws Lebanon ntawm no ces nws yuav mus tham txug cov nom tswv kom tej nom tej tswv yuav tsum tau txwv txav cov tuab neeg Hezbollah, cov Hezbollah ntawm nuav mas yog cov kws sim teeb meem rua lub teb chaws Israel ntawd ua ntu quas zug hab yeej yuav tshoob phom rua teb chaws Israel ua ntu quas zug, kom tej nub tej tswv nuav yuav tsum tau lug moog txwv txav hab yuav lom lig lug cauj cov Hezbollah nuav tua kom txhob muaj chaw nyob chaw su saab teb chaws ntawm lub teb chaws ntawm Lebanon ntawd los txhaj muaj kev txhaj yeeb nyab xeeb. Tag ntawd ces Tillerson yuav moog rua ntawm lub teb chaws Turkey, yuav moog tham txug vim thim tas lub teb chaws Turkey no tau xuas nyoob hoom lug moog tuav ntawm lub teb chaws qaum teb ntawm teb chaws Syria ntawd cov Kurdish ntawd. Cov Kurdish ntawd ces Turkey has tas yog laib xwb, tab sis Amelikas hab koom UN has tas ntawm saab qaum teb ntawm Turkey ntawd mas cov Kurdish no yog cov tuab neeg zoo, tsis yog laib no, tab sis Turkey nam quas qees. Turkey tas qhov tua ntawd vim tias Amelikas tau txhawb nqa hab muab tsag phom zoo heev, puab ntshai tas ib nub tom ntej ces lub cov tuab neeg Kurdish no yuav lug moog tua lub teb chaws Kurdish, lub teb chaws Turkey lug moog ua cov Kurdish le ntxag tug, vim tias cov tuab neeg nyob rua huv lub teb chaws Turkey ntawd coob heev xws li cov Kurdish ntawd na, ces puab nyob ntawm plaub ceg kaum ntawd ces cov tuab neeg ntawd coob heev ces puab yeej ntshai heev xyoo 1984 ntawd ces tub sawv lug muaj ib ntsug rog tab sis tsis muaj yeej ces txhaj le ntxag tug nab nuav lawm. Mas lub txuj kev cav sab cav sau ntawm cov Kurdish no tseem muaj le qub le no no. Twb txhaj koj has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav lub Friday tag lug ntawd no ces twb yeej hnov tas rab tus xwm tau has tawm tuaj moog los has tas txoj kev li kev cai rau cov npav ntses nyob rua ob lub xyoos tom ntej txug ntua xyoo 2019 es yuav tshuv coj lug siv yeej tau xaus tau npauj phaj lawm. Mej cov peb tsaub kuv ces kuv twb coj moog has tas xyoo 2019 no npauj phaj lawm ces yog 240 lub suab has tas yes nyob rua xab phas peg, 186 lub suab txhaj le tawm tsaam nkaus xwb. Nyob rua xab phas sab ces 78 lub suab kuj lug tas yuav le qhov proposal kws tau sau tseg tag, 21 lub suab tas no tsis pum zoo le ntawd. Ces Trump kuj tau muab sau lub ua kev li kev cai nyob rua nub Friday tag lug lawm. Yog le ntawd nyob rua nub Monday kag ces Trump txhaj tau hu tag nrho cov governor los cov nom cov tswv los cov thawj coj, cov tuab neeg tsim teb kuv chaw, cov tuam txhab cov yuav kuv teb kuv chaw tuaj moog sib tham nyob rua nub Monday tag lug kag nag hmo lawm has tas yuav tsim lub teb lub chaw no kuj vam meej hab zoo nkauj tshaj plaws rua tsis tsim nyog yuav pheej muab tej nyaj no xa moog rua sab ntawm Middle East, es yuav tsum yog tsim lub teb chaws Amelikas no zoo tshaj, es yuav lug moog tsim khu cov cev lug moog rua tej txhoj kws nws qub qub hab twb ua tau ntau ntau xyoo es nws tsis tham xab maim, nws tsis zoo nkauj lawm los yuav tau muab tsoo khu rua tshab lug moog rua ua lug moog ua kom tej kev tsheej nqaaj los kom nws zoo huv tuaj quas si. Yog le ntawd txhaj le hu cov tuab neeg txawj ntse hab cov tuab neeg thawj coj los cov governor suav dlawg tuaj moog sib tham es lug moog koom tes khu Amelikas kom Amelikas no vam vam meej moog rua yav tom ntej. Puab kuj sib tham kawg, qhov rooj nti kuj tsis paub has tas tej nyaj txag yuav tsum lug siv hab yuav khu qhov twg, txhua leej txhua tug cov governor leej twg los nyag khu nyag lub state. Yog le ntawd tuab neeg kuj tau tuaj xum cai kawg nkaus le hab no na. Ces nyob kag rua xyoo ntawm nuav kag xwb nws lug pauj kev soj ntsuam has tas txij le xyoo tshab kag tam sim nuav President Donald Trump tau lug moog ua dlej ua num nuav ces nws rov qab nce sab tshaj qhov qub lawm, cov approval nuav sab tshaj qhov qub rua qhov nws tau lug tuav ib xyoos dhau le xyoo ob xyoos txwm ntawm nuav no ces nws coj lub teb chaws nuav moog vam meej tshaj qhov qub lawm. Hab nws cov project hab nws has hab nws ua tau tag puas log ntawd ces tam sim nuav tuab neeg pum has tas nws ua tau tej num zoo tshaj le thaum thawj thawj xyoo. Ces tus khab nes kuj yog sab zuj quas zug tawm tuaj moog lawm hab os. Ces nyob rua ces tus xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj moog na, Amelikas teb ces xaus le ntawd. Ces cas nub qhov xov xwm ntawm nuav kuj has tawm nyob rua ntawm kuv muab qhov xov xwm lub nyob hoom nyob rua huv Moscow tau tawm ya ntawm Moscow le 8 kilometer nraag taab ntawd xwb ces nws tau poob nrov quag ua nwg ntsug pas puas log tawm tuaj moog yog 65 tus, yog cov passenger 6 tug, yog cov tuab neeg ua dlej ua num nyob rua huv tag nrho yog 71 tug tuab neeg nyob rua lub nyob hoom ntawd uas ib nkag poob kawg rua huv. Nub nuav kag ces tus xwb kuj has tawm tuaj moog tas qhov poob ntawd vim cov nyob hoom ntawd yog no no heev ces muaj ntsis poob no na. Ces Yog tuaj neeg mus cawm sav ntawm kwv laam li 400 tus tuaj neeg kuj tau mus cawm sav, tab sis mus txug ces kuj tuag taag lawm siv 70 lub tsheb mus tshawb nthav ces tug tug paag xwb, puab kuj muab tau lub black box coj lug mus tshawb nthav lawm, puab kuj tsis tau has tawm tuaj mog has tas no qhov xwm txheej tau tshwm sim ntawd yog vim li cas, tab sis lub nyob hoom nuav tau poob mas kiv ceev heev li no, tsawm kawg nkaus nrov vooj xwb ces cuj li mus txwv tawg ces poob ntxiv nrov puag rau nram qab hav xwb, mas yeej tsis muaj ib tug caj hlo li. Cov tuab neeg nyob rau huv cov me nyuam yaus mos mos lab es nyob nyoog 3 xyoos ntawd twb muaj peb tug ua rau li cov txiv neej laug tag nrho ti nkaus rau 65 xyoo los saum lawm. Ces tam sim no puab tab tom tshawb nrhav seb nyob lub teb chaws Russia kuj has tawm tuaj mog tas cov nyob hoom no yog muaj kev phem sij zoo li no, lug moog ua zug lug no ces ntshe yuav muab cov nyob hoom no coj lug mus tso rau museum saib lawm xwb, rau qhov caij ntuj no ces caij tsis tau, coj peb mam tau lug mus ntxiv seb yuav muaj xwm txheej zoo li cas. Nyob rau lub teb chaws Russia kuj muaj qhov xwm txheej zoo li no, Putin, Palestine tus thawj coj Abu Abbas no kuj tau moog rau tim lub teb chaws Israel hab mus thawj yawg Putin has tas kom lub teb chaws Amelikas ntawm nuav tau muab lub nroog Yeluxalees no mus rua lub teb chaws Israel lawm mas nws tsis txaus sab, nws tau thov kev pab cuam ntawm lub teb chaws Russia hab nws yuav tsis xav yuav lub teb chaws Amelikas no yuav moog ua tsis tus me koob ces lawv cav ntawm lub teb chaws Israel hab ntawm cov Palestine hab cov ntawm West Bank los ntawm Gaza ntawd le na, Gaza hab West Bank ntawd mas muaj ob lub xab mab khoom na lug tuav, ces nws kuj tub lub caij nyoog no ces Putin kuj tau nto ib rab xov tooj tuaj nrug President Donald Trump lug sib tham hab Trump nws kuj has tas nws kuj tsis nyiam President Donald Trump lub nom tswv yim hov lawm le txij le nws tau tshaj tawm txug has tas Yeluxalees yog Israel le no ces nws yeej tsis tau nrug, Putin yeej tsis tau nrug Donald Trump tham txug nab nub nws nuav hlo le. Tab sis nws kuj tau hu ib rab xov tooj tuaj rua yawg Donald Trump has tas qhov yuav sib hu xeeb ntawm lub teb chaws nyob rau sab Middle East ntawd mas yuav tsum yog has tas lub teb chaws Israel hab cov Palestine ntawd yuav tsum tau hu xeeb hab tsum tau dlawm cov teeb meem nyob rua huv ntawm sab Middle East, Israel hab cov Palestine hab West Bank ntawm Gaza ntawd puas hu xeeb mas txhaj yuav muaj kev sib hu xeeb nyob rau ntawm pab pheej Asia. Yog tsis le ntawd ces yeej yuav tsis sib hu xeeb hlo le no na. Ces peb mam tau lug mus ntxiv seb yuav hu xeeb tau le cas. Nws cov nyob rau keeb kwm mas yeej tsis sib hu xeeb ua ntu zus lug le os. Tub xwb kuj has tau ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm lub teb chaws Brazil, Brazil kuj tau ntshai tswj has tas tam sim no cov tuab neeg Venezuela ntawd yuav tsiv tawm tuaj moog puab kuj txhawj xeeb kawg nkaus le hab. Nyob rau lub teb chaws Colombian, Colombian kuj txhawj xeeb, kuj tau tsib tub coj tuaj mus nyob rau ntawm Cam teb. Tam sim no cov tuab neeg Venezuela ntawd tuaj yuav khoom nyob rau ntawm Cam teb Venezuela hab Colombian ntawd ces puab ca le tsiv tuaj mus ntawd ces puab ca tsiv nkaus nrug tej tuab neeg Colombian nyob los le lawm. Puab num tswv nyob rau teb chaws Colombian ntshai tswj has tas Venezuela yuav tsib tub rog tuaj moog ces caum tua cov laj mej pej xeem kws nyaj kev tsiv moog rau ntawm Colombian. Yog le ntawd Colombian yuav tau coj tej tub laj mej pej xeem yuav lug mus tiv thaiv tej laj mej pej xeem, yuav tau coj tub rog tuaj nyob rau Cam teb tsam ntsis Venezuela lam tau lam npab lam vwm ces lawv caum cov laj mej pej xeem tua ces yuav txhawj xeeb heev. Tam sim no nyob Venezuela mas suav hnub suav hmo cov laj mej pej xeem tuaj tsiv le tsiv tawm ntawm Venezuela coob kawg nkaus le, rau qhov txuj kev txom nyem txuj kev pluag tsis muaj nyaj tsis muaj txaj tsis muaj hauj lwm hab tsis muaj khoom yuav hlo le lawm. Ces tam sim no qhov teeb meem no luj heev le. Tub xwb kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no. Ntawm lub teb chaws Amelikas ntawm nuav ces CNN kuj has tawm le ntawm nuav tawm tuaj lub xav txav txim plaub ntug nyob rau Baltimore tau lug moog txav txim ib rooj plaub muaj le ob tug tub ceev xwm kuj tau, yog ob tug tub ceev xwm yeej ua txij ua num txev heev nyob rau huv ntawm Baltimore. Ob tug mas saib cov khoom xws li tej yeeb tej tshuaj tej phom yuam tsis raug kev raug cai es muab fuab tau lug ces lug khaws cas hab tej yeeb tej tshuaj es tau lug mus fuab ywv tau ces ob tug ca le muab tej khoom ntawd coj mus muag toj rua lwm leej lwm tug es khaws nyaj cas. Yog le ntawd puab paub tej qhov thawj zoo le no, ca le muab ob tug coj lug mus nteg cas coj lug mus rau txim na. Ces thaum muab coj lug mus rau txim le ntawm nuav lawm no ces lub plaub ntug ntawm nuav tseem taab tom yuav coj lug mus taug lw saib yuav muab kawm hab yuav muab txav txim le caag rua lub neej yav tom ntej. Ces tam sim ntawd tub ceev xwm kws ua txij ua num es nyag quas tag zoo le ntawm nuav ces yuav raug plaub na, mas xav xav tsis tau paub has tas yuav muab nws kawm ntev npaum li cas, yuav yog ua li cas es thiaj li yuav ua teg nkhaus yuav ua tub sab ua luaj li hab no. Tus xwm kuj has txuas ntxiv tawm tuaj nyob rua nub nua ces tus xwm kuj has tawm lub 2 hlis ntuj vas thib 14 2018 no tas lub teb chaws Xwm Kis kuj tau xuas nyob hoom moog tua ntawm sab qaum teb lub teb chaws Syria es cov Kurdish ntawd nyob mas kuj yog tua nyaav kawg nkaus, tej laj mej pej xeem kuj muaj kev pluj kev tuag ntau. Tab sis nub nua mas lub teb chaws Thawj Kis kuj muaj ib lub nyob hoom tau poob ib yaam kws muaj ceem kawg nkaus li. Lub teb chaws Thawj Kis ntawd lam puas peem has tas cov laib Kurdish ntawm nuav yog cov txheej txais tua no ces tam sim nuav kev tsis sib hum xeeb nyob rua ntawd mas lub teb chaws Thawj Kis yuav siv tub rog mus caij tsuj nreeg tau has tas cov Kurdish nuav yuav tsum khawb cov tunnel moog rua huv lub teb chaws Thawj Kis ntawd ntau lub hab. Muaj coob leej ntau tug kuj tau pluj tuag vim chij Kurdish ntawd tau raug tua nyob rua huv tej hospital los tej zej tej zog mas ntseeg tau lawm has tas muaj tej laj mej pej xeem tej me tub me nyuam kuj muaj kev pluj kev tuag nyob rua ntawd. Kurdish lam puas peem tas yog laib yog cuam xwb no ces cov peb mam tau lwv mus ntxiv Amelikas puas cheem kawg nkaus los puas cheem tsis tau lub teb chaws Thawj Kis, tab sis Thawj Kis muaj zug heev vim chij lub teb chaws Russia kuj tau lug mus txhawb nqa lub teb chaws Thawj Kis plas caj li thaum ob xyoos taag lug es Obama tseem ua president ntawd es muaj cov tuab neeg tau lug mus sawv tawm tsam ntxeev yawg Erdogan, yawm tawm tsis pub nws ua tug president ntawd no ces lub teb chaws ntawd tig xub nplag moog rua lub teb chaws Russia rau qhov tshuav tag sib txeeb nom nyob rua lub caij lub nyoog ntawd na. Ces qhov tseem ceeb ntawm nuav mas peb mam taug lw moog ntxiv saib yuav sib hum xeeb zoo li cas. Rua lub caij nyoog no nyob rua lub teb chaws Israel txij li xyoo 1982 lug txug txug na nub nua yeej tsis muaj ib lub nyob hoom tau poob hlo, tab sis nyob rua nub vas xaum vas thiv ntawm nuav ces ib lub nyob hoom F-16 kuj tau poob, thiab ob tug tuab neeg phais los ntawd kuj tau nqug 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 lub kaum kuj los moog poob kag rua ntawm cam teb lub teb chaws Israel lawm. Ib tug kuj tau mob nyaav kawg nkaus, qhov pluj qhov tuag sib npaug, ib tug ces nws nyob rua qhov pom phais. Tam sim nuav puab kuj zoo sab has tas nws tau ob tug tuab neeg kuj pom phais. Rua lub caij nyoog nuav tej nom tej tswv kuj tau lug mus sab laj yaam ceev kawg nkaus hab has tas yog vim li cas cov nyob hoom nuav thiaj li tau raug txais li ntawm nuav, yog siv cov phom F-200 ntawd txais, yog Russia cov phom F-200 ntawd mas yuav muaj ceem kawg nkaus li na. Cov ntawd mas yog lub hlau nyob twg ces tua moog ces lub muaj twg ntawd caum moog. Yog cov F-300 no ces tua moog rua sau ces nws tawg moog ua ntau ntau lub os. F-400 ces haj yam muaj ceem haj yam luj. Ces cov nuav mas nyob rua xyoo 1954 ntawd ces twb coj tau moog siv rua ntawm Nyab Laj qaab teb txug ncua 65 ntawd na, es Russia tau moog paab lub teb chaws Nyab Laj ntawd, Nyab Laj qaab teb ntawd ces puab twb yog tau tua Amelikas cov B-52 ntawd os. Ces tam sim no cov khoom, cov tsag phom kws txais tsag nyob hoom ntawm nuav ces poob rua lub 10 lub teb chaws nyob ntawm nws pab pawg Middle East ntawd. Ces cov nuav yog ib co kws ntseeg tau tas txais tau lub nyob hoom F-16 ntawd poob. Ces tej nom tej tswv ntawm nuav has tas yuav li cas thiaj tiv thaiv tau, tab sis lub teb chaws New Zealand ntawm nuav mas pum lub nroog twg yam tom lub teb chaws Iran tuaj moog rua ntawm qaum teb ntawm New Zealand ntawm teb chaws Syria ntawd ces F-16 txhais mus tua puab cov tuam txhab kws tsag phom hab lub nroog, muab lub muab nroog nuav txais poob lawm qhov yog Iran lub na. Ces lub teb chaws Israel ntawd mas pum tsis tau ib qho kws yuav tawm tsam Israel hlo li. Yog tas leej twg tus twg yuav lug mus tawm tsam Israel ces Israel yuav caum tua hab txais kom poob moog hab kom yeej moog xwb xwb li, kom tsis txhob sawv taug lug mus tawm tsam lub teb chaws Israel. Yog li ntawd puab txhais lug sab laj yaam ceev kawg nkaus na. Qhov txhua txhia no kuj has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Amelikas teb nyob rua nroog Chicago kag. Chicago muaj qhov twm teeg phem heev tshwm sim nyob rua nag hmo yav tsaus ntuj ntawd cov nkeeg kuj tau sib ntaus sib tua sib cheb, muag yeeb muag tshuaj ces kuj yog tua thaum lawv tub ceev xwm tau tuaj mus txug ces muaj plaub tug kuj tau tuag, plaub tug kuj tau raug mob nyaav kawg nkaus, coj mus pw tsev kho mob hab nce tau plaub tug, tuaj caum ces coj mus kaw rau tom tsev kho taub lawm. Chicago yog ib lub nroog luj nyob rau lub teb chaws Amelikas no hab yog ib lub nroog muaj kev sib ntaus sib tua yuav luag txhua txhua hmo nyob rau ntawm Chicago, yuav luag tuaj txhua txhua hmo li no na. Ces tus txiv ntxawm nuav kuj has tshwj xeeb zoo li ntawd tawm tuaj moog. Lub twb kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Australia mas ai koom huv UN kuj txhawj xeeb kawg nkaus txug has tas cov laj mej pej xeem nyob rua huv lub teb chaws Syria ntawd kuj tau tsiv ua thaj nas tawg rog moog rua ntawm lub teb chaws Jordan hab ntau tshaj plawg, thoob pij plawg ntawm lub nplaj teb no kws lam muaj 5 lab ntawm tus tuab neeg. Mas xav kom lub nplaj teb ntawm no cov teb chaws nplua nplua nuj xws li Amelikas los moog rua Denmark yuav tsum tau los moog txais tog cov tuab neeg thaj nas tawg rog no moog nyob rua cov teb chaws Denmark hab lub teb chaws Amelikas, rau Denmark hab Amelikas tau los moog tshaj tawm has tas kuj yuav tsis txais tog cov tuab neeg thaj nas tawg rog ua li ntawm nuav no ces nwg muaj kev phem sij heev. Yog tias yog li ntawd koom huv UN thiaj li tuav Denmark hab Amelikas kom txais tog cov tuab neeg thaj nas tawg rog, yog cov tuab neeg Syria tuaj moog nyob rua Amelikas teb, Amelikas teb kuj tsis tau teb li cas, Denmark kuj tsis tau teb li cas, hab tseem has rua huv xab has pas Europe los yog nyob rua huv Europe kom cov teb chaws nyob rua Europe los yuav tsum txaus sab lug txais tog cov tuab neeg nyob rua, cov tuab neeg thaj nas tawg rog moog nyob rua puab lub teb chaws hab tso cai kuv dlaav no mas yeej tsis tau muaj leej twg txaus sab yuav txais tog li hab na. Lawv li tus thawj coj nyob rua huv koom huv UN Grandi yog tus kws saib rua paab pawg tuab neeg thaj nas tawg rog kuj lug tau lug moog nqua hu zoo li ntawd. Ib qhov tshwm sim tuaj ntxiv ntawm nuav moog BBC News lug kuj tau has tawm li ntawm nuav tawm tuaj moog na, nyob rua ntawm lub Puerto Rico tag nuav ces Amelikas muaj 3.4 million tawm tus tuab neeg nyob rua huv mas Amelikas kuj nyob huv coob kawg na. Muaj ib qhov tshwm sim phem heev tau tshwm sim yog suav dlawg tau pub nyab rua ib lub tsib lub apartment nyob rua huv ntawm Puerto Rico ntawd ua rua fais fab kuj tau tuag tag nrho huv tuab kua si li. Tam sim no puab tau taug lw yog tim tuab cov fais fab nkaus xwb no mas kuj yog tej hoob kauj hoob kais tsis muaj fais fab siv, yog kuj yog khu tsis tau tau tav rua muaj tej xwm txheej zoo li no tshwm sim ntxiv hab ces kuj yog ib qho phem kawg nkaus li. Xwb twb kuj has tuaj ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua huv Ukraine mas koom huv UN kuj txhawj xeeb kawg nkaus nyob rua huv Ukraine, txij li ntawm Crimea es lub teb chaws Russia tau tus caij tsuj es tas muaj kev sib ntaus sib tua txug naj nub li nuav mas yeej tsis tau xu xeeb li kev pluj kev tuag nyob rua ntawm Ukraine ntawd kws lam li 10 phav ntawm tus tuab neeg lawm. Yog li ntawd nyob rua ntawm Ukraine ntawd ces koom huv UN tau xab nawm rua huv lub nplaj teb ntawm nuav paub has tas xav tso li 20 phav tug tub rog moog saib kev ruaj ntseg nyob rua ntawm koom huv UN saib yuav tuav txuj kev kom sib hu xeeb nyob rua ntawm Ukraine ntawd es txhob muaj kev sib ntaus sib tua hab yuav thov koom huv NATO, koom huv NATO vim tej cov thab ham tuaj moog nyob rua ntawd es tuav kev ruaj ntseg nyob rua ntawm lub teb chaws Ukraine. Tab sis lub nplaj teb ntawm nuav tsis tau tau teb hlo li has tas qhov nuav yuav moog taug li caag hab yuav coj li caag tas yav tom ntej. Peb mam tau lug mus ntxiv saib koom huv UN yuav has li caag tawm tuaj moog os. Tus xwb kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab. Lub teb chaws Phab Mab kuj ib lub koob tsheej yog ib txais tos li peb lub teb chaws ntawm Amelikas teb nuav yog lub koob tsheej tau ev kab raj independence tsuas lam puaj na yom. Nyob rua teb chaws Los Tsuas ces lub 12 hlis ntuj vas thib 2 kuj kuj zoo sab kawg nkaus. Ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd kuj lub moog muaj yim paab pawg tuab neeg mas nyag yuav cais, nyag yuav ua nyag teb nyag chaw li. Muaj tsib paab kuj tau lug moog koom tes nrug tej nom tej tswv lawm, puab kuj tau lug, muaj ob paab kuj tau lug moog tuaj moog koom txoos txuj kev kws txawj vej nyob rua zag ntawm nuav. Kuj muaj ntau lub teb chaws xwb, lub teb chaws Nyij Pooj kuj tau tuaj moog koom txoos nyob rua zag nuav hab tuaj ua txoos mej koob kev sab laj nyob rua zag nuav. Lub teb chaws Nyij Pooj kuj tau nqe peev nyag tag tuaj pab ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawm luj kawg. Lub teb chaws Phab Mab ntawm ib txwm thaum u lub teb chaws Nyij Pooj yeej tau tuaj phav thab naj hab yeej caij tsuj lug ntawm lub teb chaws Nyij Pooj, Nyij Pooj kuj tau tuaj moog pab cuam lub teb chaws Phab Mab ntawd nyaj tag tau kawg nkaus li. Nyij Pooj kuj tau has tawm tuaj moog kom cov tuab neeg feem tsawg ntawd muaj feem xyuam yuav lug moog siv Nyij Pooj tej nyaj tag es tau tuaj pab cuam kom puab yuav tsum tau lug phoj tshab phoj nyaum lug moog koom tes nrug tej nom tej tswv nyob rua huv Phab Mab hab tsis txhob sib ntaus sib tua ntxiv lawm. Tuaj lub caij nyoog nuav qhov txuj xwm kuj tuaj ntxiv nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab has tuab yaj tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Phab Mab ntawd no ces zoo li ntawm nuav hov. Cov tuab neeg nom tswv kuj muab tej pov thawj plaub tsib meej qhov kws puab tua cov tuab neeg Rohingya es tsis txuag hlo li vim yws puab muaj cov pov thawj 255 pem cov tuab neeg nyob Rohingya ntawm nuav tau moog kawm tej txuj ci nyob rua ntawm Middle East es caw pob caw nplaum yog lug tsim teeb meem nyob rua lub teb chaws Phab Mab, yuav le txeeb suam ntawd ua puab teb puab chaw. Yog le ntawd cov lub teb chaws Phab Mab txhad le chim heev, txhad le muab puab ntab tawm txhad tua yam tsis txuag sav li, ces tib tuab txuj kev kws puab moog koom tes nrug cov ISIS lawm. Ces yog le ntawd puab kuj muaj puab tej pov thawj hu tuaj ua si le, uas nyob rua sab ntawm cov Rohingya los Rohingya kuj muaj cov pov thawj kws puab tuaj hlawv vaj hlawv tsev ua phem ua qas rua puab tej hluas nkauj, rua puab tej hluas nraug, puab tej thawj coj, puab txhad tau tsiv ua thaj nas tawg rog. Yog le tej ntawd nyaj muaj nyaj pov thawj ua rua koom haum UN kuj tsis pum qab yuav has le caag le hab tab rua qhov tam sim no puab kuj txuv puab tej pov thawj coj lug moog nplawm suav dlawg qhov muag tuaj ua si le lawm hab na. Has txuas ntxiv le ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua lub teb chaws Indonesia, nyob rua huv Indonesia mas nyob rua lub xeev Phaj Qaum. Nyob rua xeev Phaj Qaum ntawd yog ib lub xeev muaj nyaj muaj kub ntau heev, tab sis tam sim no muaj cov nom qoob, cov nom phab nyaj qoob yuav mob mas 80 tawm leej kuj tau pluj tau tuag nyob rua ntawd. Yog nyob rua nplaj teb no cov qoob ntawd tau mob es hnyav tshaj plaws. Yog le caag lub teb chaws Indonesia ntawd twb yog ib lub teb chaws nplua nuj muaj txaj hab paub tug tej nuav mus tuaj ua si ces yawg Vito kws yog tus thawj coj kuj tau mus saib ces kuj mus pum tseeb meej hlo lawm has tas nyob rua ntawm Phaj Qaum xeev ntawd mas yeej muaj cov phab nyaj mob qoob nuav sab kawg nkaus le. Mas tam sim nuav suav dlawg tseem taab tom soj ntsuam seb yog le caag tej phab nyaj muaj ntawd yuav tshwm sim nyob rua ntawd luj tshaj plaws nyob rua lawv nplaj teb ntawd thiab nyob ntawm nuav es yuav tawm tso tej teeb meem ntawd seb yuav tawm tso ua le caag rau yav tom ntej. Koj txhob has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm Kaus Lim Qaum Teb na, tej le yawg Kim Jong Il kws yog kws tus sister ntawm Kim Jong Un, nws tau rov qab mus txug vaj txug tsev, nws kuj tau xaiv qhov memo lug ua tsaug rua tus yawg Moon Jae-in hab cov tuab neeg nyob rua Kaus Lim Qaum Teb yam kws lug zoo kawg nkaus has tas ces kws leeb kis las mas yog ib qho kws zoo yuav coj ob teb chaws tuaj lug moog kom sib quj xeeb rua yav tom ntej. Tam sim no kuj yog hab kuj zoo sab kawg nkaus, lub teb chaws Kaus Lim Qab Teb ntawd kuj tau txais txog nws tus muam ntawd kuj zoo kawg nkaus lawm hab ces puab kuj yog sib tham zag nuav yog ib zag ib kauj ruam kws zoo kawg nkaus has tas tau lug sib tham sib quj xeeb. Yog le ntawd, xwb kuv txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm Nation, lawv nyob rua Bangkok Post twb tau has tawm le ntawm nuav tawm tuaj nyob rua ntawm lub teb chaws Thaib tawm tuaj moog has tas nyob rua nub nua kag lub teb chaws Thaib hab Amelikas nrug rua taag nrho yog 29 lub teb chaws tuaj koom txoos saib Amelikas hab Thaib nua Cobra nyob rua Cobra, Cobra nyob rua zag nuav, zag nuav ib zag kws luj tshaj plaws nyob rua lub teb chaws Thaib mas yuav siv 6,000 tawm tus tuab neeg tuaj moog, 11,000 tug thab ham tuaj moog ua kev lem kws thaj tis sib ntaus sib tua nyob rua huv yog tas mus txuv rog tuaj kev sib pab tsuam yuav zoo le caag, yuav sib tham le caag hab yuav tej nyob hoom tej tub rog ne yuav ua dlej ua lug le caag, yuav sib ntaus sib tua le caag, txhad le yuav muaj yeej kev moog rescue ne ua le caag, huv hav dlej yuav ua le caag no ces yuav xaav zaub xaav mov tuaj rua tej tuab neeg nyob teg yuav le caag hab thaum ib lub nkoj no tau raug tua to qhov lawm nws yuav paab cuam lub nkoj no kuas nws rov qaab ntaab tuaj yuav paab le caag lauj. Ces tuab neeg no puab lug moog xyum tej tswv yim zoo le ntawd ces muaj 29 lub teb chaws kuj tau lug moog koom txoos hab tuaj moog saib kev Cobra nyob zag nuav. Amelikas cov tub rog kag xwb yuav muaj 6,000 tawm tus tuab neeg tau tuaj moog koom teg nyob rua nuav. Puab kuj tsis has tas Thaib yuav muaj pes tsawg phav tug, tab sis yog 29 lub teb chaws tau tuaj moog lawm. Nreeg tau lawm has tas thaum mej cov kws caum kuv no ces has tas tau caw kom lub teb chaws Phab Mab no tuaj saib hab tuaj koom teg no ces nreeg tau lawm tas Phab Mab yog yeej tuaj txawj pais rua ntawd, Nplog los yuav moog nyob txawj pais rua ntawd saib txuj kev kws Cobra nyob rua zag ntawm nuav hab yog saib kev Cobra nyob rua zag ntawm nuav moog tav ua le caag no los mam li muaj rov qab coj lug moog tshab rua peb suav pov txawg paub rua yav tom ntej na. Xwb kuv has txuas ntxiv tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas lawm os, yog mej tsis muaj sab ntev ces kuv muab teb chaws Los Tsuas coj lug moog tham ua ntu quas zug rua yav tom ntej os. Qhov xwb kuv has tawm ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas. Lub teb chaws Los Tsuas ces kws kev kws sau se nyob rua lub teb chaws Los Tsuas ces yog ib qho teeb meem luj heev nyob rua lub teb chaws Los Tsuas. Yog vim le caag? tas ntawm lub teb chaws Los Tsuas cov tuab neeg luag ua txij ua nuj ua nus ua tswv nyob rau tam tshab tam sim no yog cov hluas hluas xwb. Cov hluas hluas tam sim no yeej tsis ncu cov qub tub rog tej txaj tej ntsig kws thaum luag txeeb tau lub teb chaws Los Tsuas ntawd luag muab ua puab nrag tu hlo li. Ces puab luag ua txij ua nus ces puab yeej tsis ua nyaj laug rau cov tuab neeg ua thab ham ntawd noj li, ces puab yeej tsis kam them se rau puab lub vaj lub tsev, puab tej laj tej vaj tej laj tej teb ntawd rau tej nus tej tswv, rau qhov nov qab puab tus txaj ntsig hab puab tsis muaj nyaj yuav los mus them puab cov se hlo li, puab yeej tsis tau ib qho nyaj qhov twg lug li. Ces puab kuj complain txuj qhov ntawd. Tsis tag li ntawd puab kuj complain txuj nyob li cov roj kws nyob rau ntawm lub teb chaws Los Tsuas, cov roj nyob teb chaws Los Tsuas puav leej yog cov nom cov tswv, yog cov nqug cov roj ntawd luag muag rau huv lub teb chaws Los Tsuas, tab sis sau tsis tau ib qho se ntawm cov roj ntawd li, ces yeej tsis tau cov nyaj tag kws yuav sau se ntawm cov roj ntawd lug li. Kom peb tuaj mloog mas ib qho luj heev nyob rau lub teb chaws Los Tsuas, cov tuam txhab luj luj es nqa cov khoom txhawv teb chaws lug muag, raws li tej cawv tej npias, lug muag tej khoom kws tsis tsim txaj es muaj muaj nuj nqi es coj txawv teb chaws nkag lug rau lub teb chaws Los Tsuas es yuav coj lug muag muag huv lub teb chaws Los Tsuas. Mas puav leej yog tej nom tej tswv, yog cov tswv tuam txhab ntawd xwb, ces puab coj lug ces yeej tsis raug them se hlo li. Yog li ntawd ces thaum nuav li tu ncua tej nyaj tag es yuav sau tej se ntawd lug ua tuab pua si rau qhov cov tuam txhab luj luj li ntawd ces cov tswv yog puab lub family, puab tej tub tej nyab lug lug mus tej ntxhais tej vauv lug ua cov tuam txhab li ntawd ces puab tau raug kev tso cai free tax ces coj nkag lug rau lub teb chaws Los Tsuas ces sau tsis tau se, ces cov nuav poob peev rau cov nuav yeej tsis tau se hlo li na. Ces nyob rau ntawm tej khoom ntau yam ntau tsav kws khov kws sau tau ntau tshaj plaws, 100 feem pua es nyaj tag tau lug ces yog tej khoom kws tsim nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas, es ua huv lub teb chaws Los Tsuas hab cov tuab neeg nyob huv teb chaws Los Tsuas, cov miv tuab neeg, cov tuab neeg txom nyem ces puab sau tau se rau puab siv lub hwj chim mus quab yuam cov se hab sau tau cov se lug. Tab sis qhov phem tshaj plaws mas cov xeem nyob rau lub teb chaws Los Tsuas puab tau complain li ntawm no tawm tuaj mas has tas txhua txhua tug yog lug mus ua ib tug tuab neeg lug ua ib tug nus tswv es sau se mas tsis ncua li peb lub xyoos xwb mas cov tsev ua tej lub tsev mas luj li luj ob peb qab nyob hab thaum ntej nyaj mus pib ua nus ces caij lub nyuam lug thij ces caij lub moos tos xwb, tuj plab ntshis xwb caij cov tsheb tim tim kws ib ob puas phav dollar li. Es cov no tsis yog cov noj nyaj los? Cov no yog cov noj nyaj es tej nyaj tag ntawd lug qhov twg lug? Es cas puab yeej nplua nuj ceev tag npaum lug mus ua txij ua nus es sau se ib nyuag luag li kws ob lub xyoos peb lub xyoos xwb es yuav nplua nuj tag npaum li. Tej nyaj tag yog lug qhov twg lug? Tej nuav ntag lauj, tej nyaj tag tsis tuav rau ntawm lub teb chaws, tab sis tej nus tej tswv yeej tsis lees paub ntej nuav hlo li, ua tug laj tsis muag laj txim has tas puab yeej ua txij nus lawv li pha qab lav tau vas tuaj mus rau puab ua xwb no ces laj mej pej xeem kuj tau has tas cov nuav tej nyaj tag twb yeej sau tau moog lawm, tab sis cov tuab neeg sau nyaj ntawd muab noj tag ua tuab pua si li lawm, cov nyaj tag tsis ntuav, tsis ncav li lub sab xaav li qhov npav ntseg ib tug tau vaj ntseg tag. Cov tub txwj kuj tau has ua ntu quas zus li ntawd, ces peb mam tau lawv muaj ntxiv seb qhov xwm txheej kws tshwm sim kws sau se ntawd suav dlawg yuav muab sib cav sib has ua npaum li cas ntxiv moog rau yav tom ntej os. Nyob rau kheem Ub Dum Xais ces xov xwm RFA kuj tau has tawm li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas Ub Dum Xais ntawm nuav ces tej nus tej tswv kuj tau lug moog tshaj tawm has tas nus tswv yuav muab peb lub clinic kws yog Suav tau tuaj moog ua rau huv tsis raug kev li kev cai. Nyob rau rab kev li kev cai nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas cov tuab neeg txawv teb chaws yuav tsum tau lug tuaj qheb hoo maum xwb, tsis txhob yog moog qheb clinic, rua qhov puab tuaj qheb clinic ces puab nyag tshum miv nyuas, tub muaj miv nyuas cov quas puj kws tuaj tshum miv nyuas ntshav lug lug ces tuag kag li lawm. Yog li ntawd tej nuav yog txhum txuj kev li kev cai nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas, yog nus tswv has tas txawm lub peb hlis ntuj, lub ob hlis ntuj xaus kag ntawm nuav xwb mas yuav tsum kawm peb lub clinic ntawd, yog tsis kawm mas tsis taag li. Peb lub clinic tau thov koj cas muab sij hawm rau puab ntsaig puab tib nyuag tshuaj, ntsaig tej tshuaj ntawd, nws nyuag clinic me me es na, nws yuav ntsaig ntev npaum li cas, puab ntsaig puab tej tshuaj moog tsa hab xa mus tsa tod, mam li kawm no ces peb ncua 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 li ntawd ces cov zag nuav cas seb puas yuav ua txawj li lub sab xav. lub hauv lub sij hawm ntawd nyob rau hu Moos Pem, khuem Xeev Khuam los kuj muaj cov teeb meem ntawd tshwm sim tam sim no tej nom tej tswv kuj has tas ntawm Moos Pem ntawd cov clinic kws Suav tau tuaj ua ntawd cov tuab neeg nyag mus txhum me nyuam los yog puab nyag txhum me nyuam ntawm cov clinic ntawd, cov clinic nej tsis tau raug kev tso cai, yog txhum me nyuam lawm yeej muaj cov tau pluj tau tuag tab ntshav lug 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 tom tsev es tau coj mus pab tsuam rua tom cov hu mos nyob rua ntawm Phoos Tha Vam ntawd. Yeej muaj tej pov thawj ntawd ua ntu quas zug tab sis has cov clinic ntawd yeej tsis kaw tus nab nwj no li, tsis paub tas leej twg yog ua tug pov thawj leej twg yog ua tug coj nyob rua ntawd es yeej muaj tuav cov Suav ntawd lub hwj chim Suav yeej tsis kam kaw tam sim nuav. Tab tom yuav xaj kam kom yuav muab kaw los Suav yeej ua ntsej muag lag plig nyob tus nab nwj no li hab es mam li tau nub mus ntxiv seb tej teeb meem kws tau tshwm sim nyob rua ntawm Moos Pem, Xeev Khuam los nyob rua Luam Pum Lib Kham Thaib no lub cov teeb meem no tshuav yuav tshwm sim cov clinic no tsis yog ntawm ob lub khuem ntawm no xwb, yeej muaj ntau ntau lub thoob pes plawg ntawm lub teb chaws Los Tsuas kuv tuaj ua si tab sis kuv kuj tsis has tawm suav dlawg tau raug Suav muab muag taag tuaj ua si ces cov nom cov tswv yeej tsis has ib lus tawm los li. Yawg Robertson kws yog tus saib xi thib mab nub los yog kev ncaj ncees nyob rau ntawm phab pwb Asia has tawm nyob rau ntawm lub teb chaws Thaib tawm tuaj moog rau ntawm khuem Xeev Khuam has tas 14 tug txiv neej tau raug ntes kaw es tau mus txav Nyab Laj cov ntoo yaas nyob rau ntawm Xeev Khuam ntawd es tau raug ntes tus nab nwj no yawm Thaub Xum Xa Vam es tau pluj tau tuag es paub tau them li 12 lab cij rua tus puab tsev tuab neeg hab tsis kam muab lub cev coj los rua puab tsev tuab neeg ntawd saib xyuas has tas nws tua nws tus kheej nws dlais tuag xwb. Robertson has tas yeej tsis tseeb hlo tej pov thawj ntawd yeej tsis muaj ib qho tseeb, tsis muaj ib tug tuab neeg mus nyob hauv tsev qhov taub es nws yuav muaj tuaj muaj ub muaj nws mus khi nws tus kheej tuag. Tej ntawd mas yeej yog cov tub ceev xwm los yog cov zuv qhov taub ntawd muab tsim txom es tuag nkaus nkaus xwb, puab hais tsis kam muab lub cev coj los tsev rua tsev tuab neeg hab nws puab nom tswv thiaj li nyoob them tus nqe taub hau. Muaj ntau zag cov tuab neeg pluj tuag nyob rua huv tsev qhov taub mas yeej tsis muaj, nom tswv yeej tsis li nqeg peev es them rua tsev tuab neeg hlo li. Mas qhov nuav yeej tsis tseeb li, yog lug dlaag xwb. Tej nom tej tswv ntawd yuav tsum tau tso cov Suav 13 tug ntawd ceev cai muab tso tawm ceev li ceev tau. Qhov nuav lub cim raug kaw ntawm nuav cas muab kaw tus nab nub nuav yeej tsis coj lug txav txim ib qho nuav twb yog yuag txuj kev li kev cai nyob rua huv nplaj teb li kws lub teb chaws Nplog ntawd twb tau lug mus loos mab tib rua koom haum UN, lub nplaj teb ntawm nuav huv tuab si lawm lub koom haum UN tuab quas si, tab sis yog li cas es tsis ua lawv li tej kev cog lug hlo li. Tus tub koom has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog na. Tus xib kuj tau has txuas ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas has tas ntawm ob khub nas kiv ces tau coj nwg tus ntxhais nas es kws 13 xyoos moog rug ob tug ua dlej ua num nyob rua ntawm sab teb chaws Thaib, puab kuj tsis tau, puab kuj tsis kam kha hab na, nyob ntawm sab lub teb chaws Thaib ntawd es tau raug puab tus tub 27 xyoo tau muab dlaag coj mus mos dleev taag ces muab puab tus ntxhais 17 xyoo, 13 xyoo nas es ntawd coj lug muag muag tuaj rau cov laib rau qhov nwg tshuav laib li nuj nqis ntau 100 xwm phaav npas es nwg yuav coj mus, tus ntxhais no coj mus pauv nwg qhov nuj nqis ntawd. Thaum lub caij nyoog nwg nam, leej nam tau paub txug has tas nwg tus ntxhais tau muab coj mus li ntawd lawm, ces nwg thiaj li mus rescue los mus paab tau nwg tus ntxhais tawm, ces ob tug mus pw rua huv zej huv zog qaab kev qaum kev, ntshav zej zog pw hab ntshai twg tsam ntsis laib rua hauv tuaj caum ces tuaj ntes tus ntxhais rov qaab moog ua kev ua npua lawm no ces tom qaab ntawd ces laj mej pej xeem paub ces puab kuj tau paab tsuam ces tam sim nuav tsev tuab neeg nuav kuj tsis yuav txim, tsuas has rua kom nom tswv Thaib nuav yuav tsum tau muab tus tub hluas nuav coj los teem txim lawv li txuj kev li kev cai nyob rau lub teb chaws Thaib xwb. Tus ntxhais ntawd yog 13 xyoos xwb mas txhum luj heev li, nyob rau hauv kab li kev cai teb chaws Thaib ntawd yog tsis tau nto 15 xyoos mas yeej tsis muaj cai muab coj mus plev coj mus ua coj mus mos zoo li ntawd hlo li. Cas seb tab sis tseem yog li ntawd los txug nab nwj nuav mas Thaib tas Thaib mam li ua lawv li txaab kev li kev cai nyob hauv teb chaws Thaib, tab sis xyov yuav ua tau ntau npaum li cas. mas tsis paub has tas qhov teeb meem nuav yuav raws mus rau yaav tom ntej li caag li caag los qhov xwm txheej ntawm nuav yeej yuav has ua ntu quas zug mus rau yaav tom ntej hab na. Es peb suav dlawg mam li taug lw mus ntxiv seb qhov xwm txheej ntawd yuav mus xaus rau qhov twg hab yuav zoo li caag ntxiv. Qhov xwm txheej uas tuaj ntxiv tawm tuaj moog nyob rau ntawm Attapw, Attapw ntawd ces muaj txuj kev tsheb kws moog moog lug lug nyob rua ntawm Attapw ntawd mas ib txuj kev phem heev, pov tshauv ntau heev hab yeej tsis muaj faib qha rua leej twg le no ces thaum cov plov tshauv ib lub dlha ua ntej ib lub dlha ua qab ces cov plov tshauv lug voob lub nraj qaab, ces lub nraj qaab tsis pum kev ces cia li maub moog ces cua moog poob qaab teg poob qaab choj tej ntawd. Mas tam sim no laj mej pej xeem kuj tau complain tawm tuaj moog has tas yuav tsum tau khu cov kev ntawd hab yam xuab yuav tsum tau tiv paiv rau has tas yuav muaj plov tshauv lug, kev phem muaj choj lug, muaj kwv hoob tej ntawd es cov plov tshauv tau moog poob rua ces cov tuab neeg dlha txuj kev moog tshab tshab ntawd mas nyam poob qaab teg heev rau qhov ib lub lug dhau plawv ib lub lawm ces cov lub peg dlha lug voob lub nraag, ob lub lug sib tshuam na, ces cov plov tshauv lug voob rua ces nws xav has tas ntshe tseem ncaj ncaj tab sis nws ncaj quas nraim tes teg ua nws rua huv qaab teg los rua huv qaab choj lawm no ces tam sim no kev phem sij zoo li ntawd muaj ua ntu quas zug. Lub crane Attapw ntawm nuav tseem has tseg lawm has tas puab tsis muaj nyiaj tag yuav moog tiv tej qaib ntawd le hab, yuav khu tsis tau tej kev ntawd le no mas kuas suav dlawg yuav tsum mam mam moo mam mam txauj xwb. Yog plov tshauv dhau ntau dhau le ces kuv cia li nteg tuab quas ywm, cov plov tshauv ntawd hais taag los pluj taag mam li moog xwb, tsis ua li ntawd ces paab tsis tau hlo le no. Thiab peb mam taug lw mus ntxiv seb qhov laj mej pej xeem yuav complain ua li caag tawm tuaj mus ntxiv nyob rua ntawm lub xeev Attapw ntawd. Tus xwb kuj has tuaj ntxiv li ntawm nuav tawm tuaj moog nyob rua ntawm cov thawj coj nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawm nuav ces tas laj mej pej xeem tau RFA tau has tawm tuaj no, qhov xov xwm no has tawm tuaj nyob rua RFA tau has tawm li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas cov teeb meem suav dlawg ua tsis fwm txuj kev li kev cai nyob rua teb chaws Los Tsuas mas tsis yog tim laj mej pej xeem no los yog tim tseeb tsis no tim thawj coj. Cov thawj coj yog cov tsim tseeb tsis kev li kev cai tawm tuaj, mas cov thawj coj hab cov ua dlej ua num nyob rua hoob koj hoob tas lug mus tawm rua cov tub ceev xwm cov thab ham, yog cov kws paub cov kev li kev cai cov kev li kev choj no yuav tsum tau lug mus fwm cov kev li kev choj, kev li kev cai hab cov kev li choj nyob rua lub teb chaws Los Tsuas ua ntej. Mas cov laj mej pej xeem mam li caum kaab teb yuav kom laj mej pej xeem mus fwm kev li kev cai hab kev li choj nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas. Laj mej pej xeem twb tsis yog cov tsim cov kev li choj ntawd, laj mej pej xeem twb tsis paub le. Yog li mas yuav ua qauv zoo yuav tsum yog lug ntawm cov thawj coj, lug rua tub ceev xwm, lug rua tej thab ham, lug rua cov ua dlej ua num nyob rua huv phav thab lav, huv kheem, huv vaab, huv moos, huv nuav, huv nab qhos Vias Cas yuav tsum lug mus ua qauv tseeb tseeb rua laj mej pej xeem mas txhaj yog qhov tseeb. Yog tsis ua li nuav pheej yuav kom laj mej pej xeem lug fwm kev li kev cai hab kev li choj xwb mas yog ib qho lam tau lam has xwb, tag tag ces cov thawj coj yog cov yuam kev ntag hab cov tsis ua ua ntej. Xov xwm kuj has tuaj ntxiv tawm tuaj moog li ntawm nuav na, nyob rua ntawm Dua Moos, nyob rua huv lub sab teb chaws Thaib, qhov xov xwm nuav tawm nyob rua huv Vias Cas Times tawm tuaj moog has tas muaj plaub tug txiv neej Los Tsuas kws naav tsis tshua xuj yaam kws zoo nraug kawg nkaus hab ua li kws cov tuab neeg nplua nuj, ua li kws cov tuab neeg moog ua si nyob rua sab saib teb ntawm Dua Moos kws tshav nyob hoom ntawd ces taab pam caij ib lub tsheb Toyota yog daim paib yog xyaa tsib xyaa rau ntawd ces nkaag plaws moog rua huv ntawm tshav nyob hoom ntawm parking lot. Tab sis tej tub ceev xwm yeej tau taug lw cov tuab neeg nuav ua ntu ua zug lug lawm. Puab kuj naav nthav rau xub thej rau tej ntawd yaam kws ua li kws yuav tuaj ncig ua si yaam zoo nraug kawg nkaus le. Tab sis thaum tub ceev xwm twb tau pov thawj tseeb meej has tas cov nuav yog cov tuab neeg ua luam yeeb luam tshuam tuaj ncig ua si nyob rua sab Thaib teb xwb, ces puab txhaj zuam zog ntes nteg tag tau muaj 7 kis lus yog cov ice, cov crystal meth nyob rua huv puab cov txhawv ntawd. Ces tam sim nuav tus thawj coj hab yog tus tswv kas es tus nplua nuj muaj txag yog Xoom Cib, tus kws thauj cov hov no ces yog Pham Thab Nas ntawd yog ib tug nyob rua huv cov muaj ob tug puab tsis kam kham npe, cov nuav ces tau raug plaub raug nteg nyob sab Thaib teb. Tam sim nuav puab tab tom yuav coj lug moog teem ntxim os. Ces puab kuj tau cov kws nqa cov yeeb cov tshuaj no puab has li cas no puab has tas puab tau raug ntlav xwb, puab tsis yog tus ua hab tsis yog tus paub cov plig num ntawd, yog nrhav ib zaam nqaa cov yeeb cov tshuaj ntawd txhaum lawm no ces ib tug twg tau raug them cov nqe, nqe tas ntawd yog 10,000 vaj, 10,000 vaj. Yog li ntawd puab yog ib cov tuab neeg txom nyem ces puab yuav tsum tau xaa tej yeeb tej tshuaj ntawd tuaj mus kom txug chaw. Yog li ntawd thaum puab lub caij nyoog puab xaa tuaj mus txug chaw li ntawd lawm no ces puab txhad yuav tau txais nyaj no ces tam sim nuav cov teeb meem no tau tshwm sim nyob rua ntawm Dua Moos, lub teb chaws Thaib nyob rua huv Npaas Koj na, txhad nyob hoom ntawd, ces paub tseeb meej has tas yog tuab neeg Nplog lawm ntag. Ces hnub nuav kuv cov xuv xwm ces muaj le ntawm nuav xwb, kuv Nyaj Foom ntawm nuav tau has tawm nyob huv xeem Michigan tawm tuaj has rua suav qhov twg paub has tas nyob rua ntawm peb lub xwm tooj cua ntawm nuav Nyaj Tuam yog tus tswv ntawm nuav, nwg yog ib tug tuab neeg txawj txawj ua kaug hnav kub, kaug hnav tooj, kaug hnav nyaj na. Yog mej leej twg yeej xaav tau kaug hnav dlaaj es zoo nraug zoo nkauj ntawd no ces Nyaj Tuam muaj rab peev xwm ua ib tug kaug hnav kub lawm rua suav mej leej twg xaav nyaj nyaj cov kaug hnav kub, kaug hnav nyaj, kaug hnav tooj kws luag ntxhi es zoo nraug ntxwb ntsag los zoo nkauj ntxwb ntsag ntawd no ces hu tau ntawm tus xov tooj 206402083 es mej rua ho tau rua nwg na hab. Es hnub nuav ces xuv xwm taag le ntawm nuav es mej rua ho koom kuv los yog koom tug Tswv Suab tom ntej es kuv nyob ntawm nuav nrug mej hab os. Es tso lub sij hawm rua koj na, Tswv Suab koj tuaj lawm es muaj lub sij hawm tau le ntawm nuav.